Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ma, ka naˉ 17 ma, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve Yeˍsuˆ. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˇ ceuˬ pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui bvuhꞈ tawˆ taˍ ve 613 hkawˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ, heh puiˉ hk'aw liꞈ, bon maˍ ve liꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ ngaˇ dawˇ chi ve leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve prophet teˇ hpaˍ ve liꞈ dawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ hui ve meuˇ caˉ ha caˉ te laoˇ laˬ, k'aoˍ laˬ, yaw laˬ taˍ ve awˬ liˇ bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mishnah tehꞈ yehˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon leh, chaw teˇ g'aˇ ve mawˇ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve cawˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ maˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ-a ce pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ mehˆ teˇ mehˆ ve liꞈ mehˆ tcuhˉ kuiˬ aꞈ k'oˆ maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi ma, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ, sheˉ lai ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ, maˇ hk'awˇ tuˬ awˬ pon, nyi ma oˇ hk'e le ve cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te yaꞈ-oˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ loˍ k'oˆ leh hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ, te gaˇ hk'e te ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ peuˬ, haꞈ peuˬ k'o nawˬ te gaˇ ve hk'e te k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ k'ai peuˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ mehˆ te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te te biˇ g'a ve le k'oˆ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ a ve, ngaˇ law hkawꞈ law cawˬ ve yoˬ le. Chi ve hk'oˆ lo bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawꞈ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ caˉ daꞈ le k'o, chaw tiˉ pehˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, a sho-eˬ ve chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui kaˇ peuˬ. Shu htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a tiˇ pehˍ. Shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nyi ma zuhˆ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, tiˇ pehˍ sheˍ htaˇ hehꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te biˇ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve ceh kaꞈ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, a shu aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma zuhˆ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ aꞈ pa taw, hkeu ve aꞈ pa taw, hkawehˉ ve aꞈ pa taw, beuꞈ ve aꞈ pa taw, venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve aꞈ pa taw, tiˇ pehˍ ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve pa taw, G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ ca peu-e htaˇ, bon ca lawˬ-e htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ leh k'ai tuˬ loˍ ve hk'e le. Nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ, beuꞈ ve teˇ ceuˬ, hkawehˉ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ cawˬ k'o, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi te biˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ maˇ tiˇ pehˍ-oˬ, nawˬ maˇ beuꞈ-oˬ ve law. Nawˬ nyi ma maˇ zuhˆ-oˬ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, Nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yaˇ miˇ htaꞈ nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te peuˬ. Awˬ to pui g'awˬ teh leh awˬ to pui dawꞈ leh awˬ to pui te htaˇ hehꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˍ tehꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui oˇ hk'e te shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ awˬ to pui te ve maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ ceh nyi-a leh, yawˇ htaꞈ pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ k'o, nawˬ ve nyi ma hk'aw haˉ chawˇ haˉ paˍ te-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ve mehˆ shiˍ nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ k'o k'ehˉ baꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ k'o tawˆ baꞈ k'oˆ ve chi a. Nawˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve nyi ma cawˬ la k'o, nawˬ chi haˉ chawˇ haˉ paˍ te tuˬ na-e jaˇ-oˬ ve pa taw, nyi ma chi nawˬ awˬ hk'aw taˇ cawˬ tcuh haˉ yuˬ baꞈ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ mehˆ shiˍ nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˍ k'oˆ ve chi cawˬ maˇ g'a. Daˍviˆ kaꞈ mehˆ shiˍ nyi-a leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh, chi hpaˇ daꞈ jaˇ law, chi hpaˇ nyi sha jaˇ law, chi hpaˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ law, nyi ma hk'aw dawˇ k'o, yawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma Yoˇsehꞈ ehˉ nyi leh awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw heuˆ gaˇ jaˇ ve. Mehˆ shiˍ nyi leh ngaˬ hui pehꞈ gaˇ ve tzuhˆ gaˇ ve nyi ma ceh cawˬ kaꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te-oˬ ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haˉ chawˇ haˉ paˆ awˬ to pui te ve mehˆ shiˍ, mehˆ shiˍ ceh nyi leh kaꞈ taˇ te yaꞈ k'oˆ ve pa taw, mehˆ shiˍ ceh nyi kaꞈ maˇ nyi yaꞈ-o ve yoˬ law k'o lehˬ, oˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ-oˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o a shu yawˇ ve awˬ nyi ma hk'e te shawˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o a shu yawˇ ve awˬ e hk'e te shawˍ. Hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw laˬ ve le. Mehˆ shiˍ nyi ve htaꞈ laˬ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve, a oˇ daꞈ jaˇ. A loˇ, hk'aˬ ma nyi ma sha naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ. Oˇ ve htaꞈ laˬ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ nawˬ htaꞈ te yaꞈ k'o k'ehˉ baꞈ. Laꞈ sheh nawˬ htaꞈ te yaꞈ k'o tawˆ baꞈ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ k'ehˉ baꞈ, laꞈ sheh tawˆ baꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e le cawˬ ve nyi ma chi ve htaꞈ yuˬ baˬ, chi ve yuˬ baˬ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Te biˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma baˬ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 31, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ ve k'o, baˬ daꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ yawˇ htaꞈ g'a piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn htaꞈ pa taw a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ ve k'o, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te tcuh ve yoˬ. Shu baˬ taˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ ve chaw htawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. K'o k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma baˬ daꞈ ve liꞈ piˇ k'o baˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ bon maˍ ve le. 24:1 awˬ hk'aw lo bon, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, choˬ kaˬ lo teˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve maˇ heˆ k'o baˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ baˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, Hawˉsheˍ liꞈ htaꞈ g'aw nyi yawˇ ve awˬ miˇ ma Gawˇmaˬ, teˇ hkui teˇ hkui chaw pehꞈ te ve meh maˍ laˇ te ve, yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ paw kaꞈ maˇ baˬ, g'a heuˆ tcuh ve G'uiˬsha. Nawˬ heuˆ a ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chaw, suh law hk'a te nawˬ baˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ miˇ ma baˬ k'o, nawˬ miˇ ma htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ ca te loˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shu baˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ heuˆ k'o kaꞈ, nawˬ kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve yoˬ. Shu baˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ heuˆ k'o kaꞈ, nawˬ kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi maˇ daꞈ. Awˬ hpawˇ miˇ ma taˇ baˬ daꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, baˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ. Chi pa taw leh awˬ miˇ ma baˬ ve maˇ cawˬ k'o, haˉ chawˇ te ve kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. K'o, yaˇ miˇ ma htaꞈ baˬ ve nyi ma maˇ cawˬ leh heuˆ daꞈ ve htaꞈ hk'a lehˬ hkanˍ yuˬ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a baˬ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 3 maˬ, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Nawˬ hkanˍ taˍ ve hk'e Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a te ve yoˬ tehꞈ, a sho-eˬ ve chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, a ciˉ kaꞈ taˇ hkanˍ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma lehˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha ve hkui sheh taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ cuˇ leh taˇ hkanˍ. Awˬ lawn k'o, venˇ oˇ ve lehˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ lonˉ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui oˉ k'oˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh hpu la tuˬ kaꞈ te maˇ g'a, naˆ la tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ loˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkanˍ ve hk'e le g'a te ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, taˇ hkanˍ. Mvuhˇ naw ma cuˇ leh taˇ hkanˍ. Miˬguiˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ cuˇ leh taˇ hkanˍ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ a cuˇ leh kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ hkanˍ. Yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ k'oˆ ve, chaw hteˇ jaˇ ve yoˬ. Te a ve k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ k'oˆ a k'o, hkanˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chi pa taw hkanˍ ve hk'e te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hkanˍ ve hk'e g'a te ve yoˬ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a nawˬ te biˇ-oˬ ve, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ k'oˆ a k'o peu-eˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve chi aꞈ kehˉ hteˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, canˇ paˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ leh a shu yawˇ ve canˇ paˍ htaꞈ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ ma k'awꞈ te le, haꞈ piˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ k'oˆ ve awˬ hk'a leh, canˇ paˍ k'o caˇ-oˆ k'oˆ a kaꞈ, nawˬ hui canˇ paˍ htaꞈ taˇ caˇ, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ daꞈ ve storge tehꞈ k'oˆ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve eros tehꞈ k'oˆ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ daꞈ ve philia tehꞈ k'oˆ ve leh, G'uiˬsha haꞈ ve agape k'oˆ ve cawˬ ve, G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ-oˆ. Haꞈ laˇ ve chaw ceh k'awꞈ haꞈ hk'awꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve, G'uiˬsha lehˬ chaw haiˬ kaꞈ chaw daꞈ kaꞈ mvuhˇ nyi g'uiˇ hk'a shuˍ piˇ ve, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e g'a te ve yoˬ. Chi pa taw, canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, k'awꞈ te hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 38 maˬ awˬ hk'aw lo, shu nawˬ ve mehˆ shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ te luˬ laˇ ve k'o, yawˇ ve mehˆ shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ k'awꞈ te luˬ piˇ leh, shu nawˬ ve ciˍ teˇ maˬ htaꞈ te hk'ehꞈ laˇ ve k'o, yawˇ ve ciˍ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'ehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Nawˬ ve laꞈ sha paˉ mehˆ hpfuhˇ diˬ htaꞈ shu htan laˇ ve k'o, laꞈ mehˍ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ hk'oˆ piˇ-oˆ. Shu nawˬ htaꞈ tawˇ te leh aˉ poꞈ yuˬ gaˇ ve k'o, aˉ poꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ sheˍ. Shu nawˬ htaꞈ nyiˉ leh yaꞈ k'aw te laˆ k'ai tcuh laˇ ve k'o, nyi laˆ k'ai, yawˇ geh nyi laˆ k'ai-o. Lawˬ ve chaw htaꞈ piˇ-oˆ. Chiˇ gaˇ ngaˬ gaˇ ve chaw htaꞈ htawˇ taˇ hpfuhˆ k'ai. Shu htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ cawˇ ve le. Ciˍ awˬ tan ciˍ, mehˆ shiˍ awˬ tan mehˆ shiˍ, laꞈ sheh awˬ tan laꞈ sheh te hk'awꞈ tehꞈ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve ka naˉ ve 24 ka naˉ 17, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ taˇ te hk'awꞈ teˇ paˉ htaꞈ laˇ kaꞈ teˇ paˉ k'awꞈ te hk'aw piˇ-a k'oˆ ve, aˉ poꞈ awˬ hk'oˆ ve, aˉ poꞈ awˬ hk'aw ve yuˬ laˇ k'o, aˉ poꞈ lonˉ awˬ hk'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve, te laˆ k'ai tcuh laˇ k'o nyi laˆ k'ai k'oˆ ve, lawˬ ve chaw htaꞈ piˇ k'oˆ ve, chiˇ gaˇ ngaˬ gaˇ ve chaw kaꞈ taˇ hpaw k'oˆ ve, shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ ve, shu htaꞈ chi hk'e te piˇ ve daꞈ ve htaꞈ nawˬ te piˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ te hk'awꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ ve canˇ paˍ mehˆ hpfuhˇ haw leh yaꞈ taw ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ maˇ heˆ, te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e g'a te ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, lehˬ shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ sheˉ lai taꞈ g'uiˬ yawˆ yan piˇ ve nyi ma cawˬ la k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ taˍ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ ve chaw maˇ heˆ, te biˇ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ, ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ ve hk'e a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te biˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ sheˉ lai ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ chehˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ maˇ te yaꞈ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh nyi ma hk'aw dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi ma gawˬ lehˬ ve taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Co ha g'a jehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ cawˬ, ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ gu taˍ. Oˇ kaˬ lo ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ geh chehˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ha g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mvuhˇmiˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a. G'uiˬsha ve k'awꞈ jawˇ paˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a yoˬ. Bawˇ ha gaˇ ha ve awˬ ceuˬ leh mehˆ g'uiˬ yaˇ ve awˬ ceuˬ chi, teˇ nyi k'o ngaˬ hui g'a ponˬ leh, ngaˬ ve Jawˇmawˇ geh chehˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ha g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mvuhˇmiˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a. G'uiˬsha ve k'awꞈ jawˇ paˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a yoˬ. Teˇ nyi k'o ngaˬ ve co ha chi mvuhˇ naw hk'oˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ g'a htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ha g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mvuhˇmiˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a. G'uiˬsha ve k'awꞈ jawˇ paˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a.